mau buat slime, sebelumnya kalian harus subscribe dulu di channel saya biar kalian tahu kok saya ngupload. Oke, dan jangan lupa like dulu. Saya mau pembukaan ya. Kali ini aku mau buat slime. Sebelumnya aku memperkenalkan diriku dulu. Nama aku Michelle Angeline. Oke, sekarang aku mau ngasih tahu bahan-bahannya. Di sini ada lem final, ada hand body. Aku pakai yang Vaseline. Kalian bisa pakai yang lainnya juga. Ada bedak, ada air, ada sabun. Ada sabun ya guys, ada sabun. Ada air. Udah deh, ada gom. Ada gom. Dan bahannya ada sendok, pengaduk dan mangkok. Aku tadi udah buat milk slime dan aku suka sih. Sebenarnya aku mau upload yang milk slime. Nanti aja ya kalau kalian udah subscribe channel aku dulu. Oke, let's get started. Pertama kalian mestinya pakai lem final. Pakai lem final ya. Kalian masukkan. Ya mestinya masukkan lah, masa dibuang lemnya, gimana sih? Siapa coba yang ngomong? Aduh kaget aku guys. Ini udah ya, singkirin aja. Terus kita pakai air. Airnya 1,5 sendok aja. Udah ya? Udah. Aduh. Jangan lupa follow Instagram aku guys. Siapa tahu aku bisa follow back kalian loh. Bener. Sampai rata. Ini udah rata teman-teman. Kalau kalian mau tambahin warna, tambahin aja. Enggak apa-apa. Enggak tipu. Oke, sekarang kita masukkan body lotion. Kaget ya. Aduh, kusut banget sih. Wah. Aduh, kena baju. Aduk sampai rata. Baunya wangi banget. Kalau udah, kita masukin bedak. Terserah kalian. Bedaknya mau seberapa? Aku segini aja. I'm sorry kalau kotor. Nih, ini kayak lensan. Mami dia. Ayo sekarang kita aduk. Kayaknya kalau ngaduk bedak ke slime itu memang sulit, jadi aku langsung bersihin aja. Oke teman-teman, ini udah rata. Maaf agak berisik guys. Nah sekarang ada banget. Sekarang kita mau masukin sabunnya. Aduh. Kira-kira 1 sendokan tapi agak dikurangin dikit. Aduh warnanya jadi hijau. Karena ini logonya hijau, enggak ya. Kalau lengket bisa ditambahin baby oil, tapi aku nggak tambahin baby oil karena aku udah tahu kalau ini nggak bakal lengket kok. Cara saya tuh nggak bakal lengket. Nih guys. Oke, sekarang kita masukin foam. Foamnya tuh ada pewarnanya. Kalau kalian mau, kalian juga bisa ini dia. Nggak ada guys. Nah ini udah handphone. Kalian bisa tambahin foamnya berapa aja kok kalian.
kalian mau. Ini aku di prakarya sekolah bikin tanaman. Aku pakai foam pupuknya. Kok kayak mau jadi gitu ya. Nah, terus itu kita masukin gomnya. Aduh. Aduh guys, aduh nyemplung. I'm sorry. Aduh. Aduh. Terus aku pakai apa coba? Ya udah aku pakai ini aja. Enggak apa-apa. Enggak mau tipu-tipu. Aduh. Dia menggumpal. Dia warnanya kayak hijau gitu ya, guys. Kalian komen di bawah aku harus bikin apa lagi. Oke guys. Dan bisa selain kalian like dan subscribe. Aku setiap hari akan upload. Susah banget ya ngomong upload. Enggak apa-apa. Nah, ya jadi aku mau bersihin dulu. Oke teman-teman, aku punya tips biar slime itu nggak lengket. Kalau kalian nggak punya biore, kalian gini-gini aja nih. Nah, udah jadi teman-teman. Aduh ya warnanya hijau gitu ya. Yaudah aku campur jadi hijau aja. Nggak apa-apa. Dan ini slime yang sekarang. Ini yang tadi. Aku campur nggak ya? Aku campur deh. Nih guys. Slime-nya. Nih. Aku tuh yang orangnya suka main slime. Memang suaranya nggak agak kenceng tapi aku suka. Aku bisa buat apapun yang kalian mau. Dia juga stretchy loh guys. Stretchy. Dan kalian juga boleh komen apa aja di bawah, tapi jangan yang enggak guys. Aku nanti bisa sedih karena ini hari pertama aku upload slime di YouTube. Tolong bantu aku subscribe ya guys. Kalian harus subscribe channel aku dulu. Tadi aku sebenarnya mau update yang milky slime. Kenapa? Karena kehapus. Begitu teman-teman nih. Aduh. Padahal ini tadi belum ditutup. Ditutupnya mana ya? Aduh, ini dia. Oke guys, aku udah selesai bikinnya dan aku akan bubarin. Dan makasih yang udah nonton. Jangan lupa like, subscribe, share, juga komen. Aku harus buat apa lagi? Please dong, jangan pelit. Masih like yo. Oke, bye bye.